Салам, ахӀерти гьалмагъуни! 22-ибил июнничир нушала дургъби дехӀдихьибтири. Дебали къиянни саби илди гьандушес. СенахӀенну илди дургъбазив нушала бахъал адамти алхунтири. Гьарли-марли Сергокъалала цаибил школала учительтани ва дурхӀнани нушас дебали гӀяхӀси дявтала бурхӀни гьандуршули гьунибаъни чебаахъиб. Ила бакӀиб дурхӀни, учительти ва дергълизиб калунти. Помню, как в памятный вечер падал платочек твой с плеч, как провожала и обещала синий платочек сберечь. И пусть со мной нет сегодня любимый родной, знаю, с любовью ты к изголовью прячешь платок дорогой. Знаю, с любовью ты к изголовью прячешь платок дорогой. Письма твои получая, слышу я голос живой, и между строчек синий платочек снова встаёт предо мной. И часто в бой провожает меня образ твой. Чувствую рядом с любящим взглядом ты постоянно со мной. Чувствую рядом с любящим взглядом ты постоянно со мной. Сколько заветных платочков носим в шинелях с собой. Нежные речи, девичьи плечи помним в страде боевой. За них, родных, желанных, любимых таких, строчит пулемётчик за синий платочек, что был на плечах дорогих. За них, родных, желанных, любимых таких, строчит пулемётчик за синий платочек, что был на плечах дорогих. Строчит пулемётчик за синий платочек, что был на плечах дорогих. Нушала ишбархӀила балбуцличи дакӀибти гӀяхӀли, мугӀяллимти, дучӀанти. Иш дунъя бачабархибси манзил, дургъбачила нушаб къиянни саби гъайдикӀес. Амма ишбархӀила нушала балбуц ил темалис хасбирулра. Бержагу ил бигьала бахъхӀи камабирхьидну. Дардли дяхӀярхъиб уркӀи хӀела черхӀерихъурну. Бержая, ласбарая, ца набзира бихая, лехӀкамайхъудаяну. Далайая, хӀяйтая. ГӀяхӀси гьалмагъ вебкӀили, гъабза калунси цайли. МаслигӀятдеш бирарну, далайа витӀакӀили. Душман дукаругили викибхӀели дардлизи, душмайчи гьимиахъес лябкьянну цӀакь някъбази. Наб гъай бедес дигулра нушала балбуцличи ракӀибси Гьидаят МяхӀяммадовнази. Нушала Дагъистайзир диаб ахъти дубурти. Нушала Дагъистайзир диаб ахъти дубурти. Арцур заклизи кьапӀни, арцур ирми сукъванти, арцур кӀунви вачавни, арцур хӀякни хӀявсурти. Арцахъур лаг манкъушра адамтани някъбачив, гьав-увла дурхъал гӀядат хъумхӀерту дубуртазиб. ГӀярбукӀан гӀулухъани вайлиубад касили, ханжал ведиб манкъушлис, ибгибсири дудешли. Губдалан исбагьини кисалавад касили, вайласвариб манкъушла гъумекан гулмендили. Неш, ну вакӀира. Сен калунри, дурхӀначи варх футболли хӀясти вегӀли калунри? А, неш. Къалабайкили, сечи хӀерси адам кӀев. Ассаламу алейкум. Здрасте. Наб Идрис викӀар, Виктор. Сталинградла урши сай. Гьарахълар дяхӀлули нуша чевакӀибси кьабулриру нешла? А, кьабулирус. Тяп дила дурхӀя вехӀур Сталинградла урши, ургуш хӀерахъури, Аллагьличи шукру варри. ХӀера, гӀергъи машина бицӀили, урусла дурхӀни рурсбикиб. Нуни илдазивад Виктор чеввикӀира. Ил гьачам ушкула вашес вирар, гьеш кӀелра гьастар дерес рурда, кӀелра узбала халара кабиуда. Спасибо. Давай в шашки поиграем. Здравствуйте, Татьяна Ивановна. РакӀили, учительница. Чардерхъирая, лебсира эс дигули кьанкариубра. Здравствуйте, дурхӀни. Агь, учительница, раш, раш. Ишавана кари. Сен калунри, учительница, ушкулара рашулра? ГӀяхӀли калунра, школализира рашулра. ДурхӀни вайта бетӀулри? АхӀен, ахӀен. Нуни хӀядурциб абикалис. Гьари, Идрис, хӀера, аби дерцӀили. ГӀяхӀяйла бизити лер, чули дерцӀибти? Буркьунзалис дурхӀнани карили адихьили диэс, илхӀелира бархӀехъ вакӀибсилизи сен суал хӀебирар. ГӀяхӀла хабар бурес ракӀибсира, Сталинградлизи нушала чедибикниличила. Душма 3000-ла хӀурева эсир буцили саби. Гӏяббас Гӏяббасовичи приёмниклизи аргъили сай. ХӀябилра гӀяхӀси хабар бурири, учительница. Иргъулив, Виктор, нушала чедибикиб. Да. Се ибулри, неш? ДурхӀнас хӀебла хӀявли хӀядурбирура. Берхур безла иш безван хӀунтӀена хӀили, иркаб дерхъчи Гитлер, я Аллагь, иш машинар каибти гьарил гӀяндван цацли чедикьаб сунечи, я Аллагь, зулмукарла ахир хайрил чякьан, бикӀаргу мурталра мурт лябкьуси ил жаниварес ахир. Лябкьян, неш, лябкьян. Гьанна аркьла замана баили саби. Сен къалабалири? Асубирбара. ЦархӀилтазира гӀяхӀла хабар бакьахъес. До свидания, Татьяна Ивановна. До свидания. Чили хъеберхуси? Гьари, Идрис, къапулан хъалчи дуцахъен, устра кьятлизи хӀинтӀена чи тиладибара, ватӀан хӀу, дила дагьа. ГӀяхӀси, неш. ВатӀа ЧебяхӀси дергъли унзализи кьутӀхӀедяхъибси хъалибаргуни камлири. Илгъуна сабри хъалибарг дила хала дудешла МяхӀяммадов ХӀяжи ГӀялиевич. Ил акӀубсири 27-ибил апрельла 1943-ибил дуслизив. Ил Сергокъалала районна ГӀяялзимахьилизив. Ил сай гӀяхӀъулали дергълизи аррякьунсири. Пехотала училище таманбарибхӀели, ил танкала хӀябъибил армияла Украинала цаибил фронтлизи вархьибсири. Киевлизивад Берлинлизи цаби ургъули калун. Эстония, Латвия, Чехословакия, Польша азаддиухъули, дергълизи ургъули калун. Дергълизив контузить варили, кӀел базли бургъантала госпитальлизи вархьибсири. Ил госпитальлизивад дураухъунхӀели, ил урегал базлис хъули вархьибсири. Ил госпитальлизивси замана хъулибтани цӀудара кагъар касибсири. Ил сагъиубхӀели, ил дергълизи аррякьун. 1945-ибил дус чедибдеш сархиубхӀели, ил, амма хала дудешла бухъям битӀунсири. 1946-ибил дус бикайчи Берлин буцили, илдала армия Прагализи вархаибсири. Баласра баргилири дунъя бебкӀа агарси, бебкӀибтазив хӀергири, агу дия мицӀиртазив. Бусрав рикӀус дягӀлизи, бурахъес чинав сайрил, суал рикӀус кьарлизи, сен хӀу чархӀевхъунсирил. УркӀила зумал кьутӀли хӀералтулра паргъатли, ахирра лявкьяд или далтулра унза гьаргли. ВегӀ агарти къапулис дягӀ вегӀбирули саби, хӀед бихьибси шалара гъуршкабиубли саби. Улас се баргилрира нешла хъали батурси, бебкӀа агардешлизиб марли алжана лебсив? Наб бурес дигулра дила хала дудеш ХӀясанов ХӀусен ХӀясановличила. Ил акӀубсири Сергокъалала районла Аямахьила шилизив 1922-ибил дуслизив. 1942-ибил дуслизив ил Сергокъалала военкоматли тӀалабвариб ва Лиски бикӀуси шилизи багьуди касахъес вархьиб. 1942-ибил дусла январьла 22-личив ил ХӀунтӀена Армиялизи тӀалабвариб ва илаб ил НКВД-ла 86-ибил полклизив къуллукъбирес вехӀихьиб. 1943-ибил дусла июньличив илис младший сержантла у бедиб. 1944-ибил дуслизив ил 213-ибил полклизи вархьиб ва илав Москва азадвалтнила дявлизив къуллукъбирес вехӀихьиб. 1944-ибил дуслизив ил 213-ибил полкла командирли вархьиб. 1945-ибил дуслизив Калининградла МВД-ла 82-ибил полклизи вархьиб ва илав НКВД-ла мегьла гьуни балтахъес къуллукъличи каиб. 1948-ибил дуслизив ил хъули вархьиб. Дергъ таманвиубли гӀергъира хала дудеш НКВД-ла къяяназив калун ва илаб илини Прибалтикала вайтала кьукья гъербирули калун. Хала дудешлис гъабзадешлис ЧебяхӀси ВатӀа дергъла, Москва азадвалтнила ва дахъал цархӀилти ордентира медальтира шабагъатладариб. Наб гьалаб-гьала баркалла багьахъес дигулра иш цаибил школала, Сергокъалала цаибил школа мугӀяллимтас ишгъуна гӀяхӀси балбуц дураберкӀнилис. Ишди жигарчебти мугӀяллимти саби. ДурадуркӀути абзаназиб дарган мезла, гӀур дурадуркӀути ишдигъунти балбуцуназиб мурталра бутӀакьяндеш диру. ИшбархӀира чула гьабкьяси бузери чебаахъиб иш балбуц дураберкӀулира. ИшбархӀи бургъантала сапар саби агъула, чарбухъес вара илди, ахъили дукьби давла. 8 дус цӀумъалала викьулри язихътала, илди тамандиахъес хӀедаргиб гъай чилилра. Дила дудешла хала неш Социалист Бузерила Игит сари. Илини ЧебяхӀти ВатӀанна дургъбала манзил халаси пай кабихьибсири. Чедибдеш сархибсири сунела жигарчерси бузерили. Ил сунела дурхӀнас, дурхӀнала дурхӀнас гӀибратли ретаур. Илини сунела медаль намгес аманатварибсири. ИшбархӀи нунира ил чегьурлира хӀушази чебаахъес. Дила ханумала Сергокъалала районна Ленинна уличивси колхозлизир рузи. Сен хӀеваили, унхъри дузахъуси бригадала бригадирли, колхозла председательли, Сергокъалала сельсоветла председательли. 1946-ибил дуслизир халаси къиян касили, рузули дахъал ризкьи дакӀахъиб. Илала дурарад ил цархӀилтачил, бургъантала нешаначил ва рузбачил рарх танкаби гъамхӀедиахъес татаути ва окопуни ургъули калунсири. Ил рикӀисири РСФСР-ла Верховный Советла депутатли, Президиумла председательла заместительли. Ил бузерила фронтла бутӀакьянчи, хӀурматла лишан. Ордентачил асилси бузерила, мургьила бузерила медальтачил наградитьрариб сари. Дила ханум баба Северный Кавказлизир ва Дагъистайзир цаибил социалист бузерила игит сари. 2 дусла вархӀеду ихал унна Афганистайзив. Нушала командир ротала заместительла узули, служба проходить бикьули калунна. Бурасли, гӀядабти замунти сари. БархӀехъалли къяйканира, уряхӀдиркути ракетабира камахӀтири. Партизанский дявти сарри. Шибулхъутира, чябхъинта бикьути постоянно илди хабурти иргъира. Нушачира илдигъунти, дила подразделениечира камахӀтири илдигъунти секӀалти. Дила пагьру саби, 2 дусла бухӀнаб нуни дила подчиненный солдатуни цала ибкӀахӀебкӀиб. Поэтому илдиличу дила хӀянки бикьули калунили. Бурасли, Афганиста дургъбазиб хӀябал байхъала азирцад нушала Дагъиста дурхӀя арбякьунтири, хӀилкӀуб служба проходить бакьиб. Нушала районнизибад, Сергокъала районнизибад 30-цад имцӀули. Авал дурхӀя нушала райо алхунтири. Илди бурасли, Багомедов Багомед Юсуповичра, Казиев Ислам Казимагомедович, Магомедов Иманшапи Иминович и Алиев Руслан Алиевич, авалла дурхӀя нушала райо алхунтири Афганистайзиб. Лерилра цифраби дурасли, 600 азирцад нушала бургъанти калунтири 9 дусла бухӀнаб Афганистайзиб. 15531 адам ила алхун. 141 нушала Дагъиста дурхӀнира алхунтири илдала лугӀилизиб. Ихтигъунти къин-жапализиб калунтири нушала дурхӀя, аммаки гьанна хӀела дургъби Украинализир аркьути, конечно, гӀядабли саби гъайикӀес. ИшбархӀи манзиллизир шукру дикӀула ихти жяв-жявли тӀашдизесли дургъби. Баркалла. Се биуба ити хӀуни набзи гьар мурталра гьанбуршути ганзразибирра, ил ну больницази дураухъес кумекбарибти, илди больницализибу я дергълизи арбякьуну? Ишди бурхӀназиб илди дергълизиб бархунти саби. Сталинградлизиб илдас чегахъили саби. Илдала аги гӀяхӀил ахӀен. Вагьати, больницализиб ишдуги вечер леб. Вечерличиб ганзразиб бира-бира сагъбиубти немецунани нура чучил рарх рукахъес жирирулра. Ну рукьешав, рукьес асубирару? Вечер. Асубирар. Баркалла, багьати. Пока. Чис гӀягӀниси зягӀипси адам? Дила итуси кьяшра, итуси мякьра. Чисала гӀягӀнили ахӀенну ну? Се леб, Тарасик? Се бураде? ГӀяхӀял кавнра, дибайчи гирхавхъи. Ну илди мягӀлумтачил ружра ружули, рухра рухули, илдани хӀед се-дигара вайна секӀал барес бирар. ХӀу илдазирад уруххӀекӀулрив? Иличирра хӀу чумара пикрихӀевхъунрив? Хъумартид, дергъ ишавад гьарахъ се биалра, ишабра гьарли-марси дергъ биъни, нушала ВатӀан багьандан, халкь багьандан ва гӀямру багьандан. Гьачамлис Катерина чи сарил хӀуни хӀебалулри. Ружесра рулхъесра ну чучи рашуцун ахӀи, илдира набчи бяхӀбашахъес гумагъатир. Чебиид илди офицерти хӀунира. ЧевяхӀси, кьамла вакилти набчи гӀяшикьбиубти. Чебиис, чебиис. Вагъатир, илди иша бакӀниличила рахли хӀуни къаршидеш дирули хӀейиши? АхӀенра. Ну? ХӀед дурахъес гӀягӀниси ахӀен, нуни ибхьис. Нуни балас чихъали саби иш кьанси заманачи нушачила. Вагъатир, ишди гансразир бирусив? Это туда муж, то есть. Садись, Катя. Садись, садись. Смотри, как немцы умеют пить. Когда поедешь в свой Кавказ, расскажешь друзьям, что пил с известными германскими офицерами Гансом и Зибелем. Ты знаешь, кто мы? Знаю, знаю. Мы охраняем эту территорию. Мы могли и тебя убить. Но мы пообещали Катерине, что мы не тронем тебя. Не забудь это. Хорошо, хорошо. Хайль Гитлер! Я ей из Украины шесть посылок отправил. Она ждёт меня дома, родив мне богатыря. Я ей вчера письмо написал. Сказал ей то, что дальше иду воевать на Кавказ. И сказал ей то, что и завтра буду. И оттуда буду отправлять ей посылки, Катя. Я на Кавказе завоюю орден, обрадую своего фюрера, вернусь с победой. И тогда мой фюрер подарит мне самые красивые земли на Украине, Катя. И мы вместе с женой переедем туда. Это наш последний день, Катя. Мы пришли увидеть тебя. Завтра мы уезжаем на фронт. Хайль Гитлер! Тарасик, жаняхӀлизирад урцулхӀели печь бемжахъа. واحد معهم. واحد немец. Нуни хӀу алахъули багьатири. Нуни ил секӀал хӀебарили виадли, нуни иличи илди гьунчибикахъутири. Гьанна вашиб сен кахӀебшибти илди? ИтхӀели наб гӀягӀнити варианти нуни дучес бекӀлиули ахӀенри. Нушала замана агарси саби, багьатир. Нуша ишарад къалабали аркьутира. Нушачи цархӀил хӀянчи хӀерли саби ва цархӀил мер хӀерли саби. Дерци хӀела някъби. ВатӀа ЧебяхӀси дергъ таманвиубхӀели, нушала хала дудешуни пикрибикӀутири, нушала чеалкӀуси наслулис арати, разити, даршути гӀямру кьадардирар или. Амма ил ветхӀеур. Нушала Дагъистайзир 1999-ибил дуслизир дургъби дехӀдихьибтири. ХӀера, ил дергълизи арякьунсири Каспийскла криминальная милицияла отделла начальник, сайра гӀур подполковникла уличи лайикьикибси ГӀябдуллаев Багьаудин Юсупович. Ил акӀубсири 1960-ибил дуслизив, февральла 26-личив ГӀяялизи махьилизив. ГӀяялизи махьила гахӀял дусла школа белчӀи гӀергъи, ил арякьунсири ХӀурхъила шилизив, белчӀуди даимбарибсири ва мургьила медальличил белчӀи, 10 класс таманаили, пачалихъла университетла исторический факультетлизи керхурсири. Ил таманвариб ва шилизи учительли узес вехӀихьиб. Вархьдеш дигуси, уркӀилизир хӀялалдеш лерси, кумеклис някъ гьабатес хӀядурси адам сайри ил. Иличи пикри бяхӀчиаибтири духӀнарти органтала хӀянчизартани ва илис сунела белчӀуди даимбарахъес гӀур Свердловскла уголовный розыскла черяхӀти курсунази учӀахъес вархьибсири. Илала гӀергъи биалли, ил Каспийсклизиб хӀянчи даимбарибсири. Илала дудешла гьанбикуназирад гӀелли. Августла 23-личив дугели кьанни Багьаудин хапли нушачи вакӀиб. Илини буриб, Дагъистан, илала кабиз дебали къиянти аги-хӀяйзир сарли диъниличила, БотӀлихла, ЦӀумадала районтазир, Буйнакскла районна къадарла мер-мусаличир Чечнялизибад бакӀибти къачагъуни вагьабистуначил дургъби детурхниличила. Сунела ил архӀяра дяхъи-хъаслизи бикибти вайнукьаби шагьуртала яра районтала больницабази кабаркьили агарал умцӀес гӀягӀнили биъниличила. ХӀуша вари набчи кьакьамадикӀуда. Дургъби детурхути мераначи наб дигули хьалли, ну урхьуси ахӀенра. СенкӀун набчи хъарси цархӀил хӀянчи саби. Чумал бархӀили ну гӀурра хӀушачи лявкьяс, викӀусири неш-дудешлизи ил. ГӀергъила бархӀи савли айзурли ил арякьун. Ил дуги бегӀла гӀергъисили уббухъун илини беркӀибси бегӀтала юртлизиб. Августла 27-личив 30 гьатӀи сунела отделлизиб бузути хӀянчизарра сайра, ил къадарла зонализи арякьунсири. ХӀера, илар къябдиуб ил жагьси адамла, шел дурхӀяла дудешла гӀямру. Игитли алкӀуси ахӀен, игит ветаруси сай. Халкьли бурули бирар, ургъан каршухӀели ахӀенну убкӀуси, иличила хъумкартурхӀели сай или. Наб ишбархӀи бурес дигулра набчил учӀули калунси Афганиста дявтала игит Ислам Казиевличила. Школализив учӀухӀели, ил дебали секӀал багьес дигуси, серхурси, дурадуркӀути балбуцуназир жигарчерти бутӀакьяндеш дируси вири. Сунела зиланти дурхӀниван азадли мушулбашнила секциялизира вашусири. Ислам уркӀи чӀумаси дурхӀя вири. Школа таманбарили гӀергъи, Избербашла 22-ибил СПТУ-лизив учӀули калунсири. Избербаш шагьарла военкоматли гӀярмиялизира тӀалабварибсири. Илав ил радиотелеграфист сайри. 4 баз Германиялизив къуллукъбирули калунсири. Афганистайзир дургъби дехӀдихьибхӀели, Ислам сай гӀяхӀъулали ила арякьун. СанигӀят хӀясибли, илини илабра къуллукъбирулри. Ца дергълизиб тӀашбизни агарли итуси душманна пулемёт агарбарес или, Ислам пулемётличивяхӀ ахъиуб ва граната игьуб. ИлхӀели сайри ил декӀли вяхъибси. Ил бархӀи кабикибси дергълизив Ислам Казиев игитла бебкӀали алхун. 1990-ибил дусла 8-ибил майличив сайри алхунси. ВебкӀили гӀергъи, ХӀунтӀена Зубарила орденничил шабагъатлавариб. Илала хӀурматлис ца кьакьалис Сергокъалализиб Ислам Казиевла у бедили саби. Ил хӀерирули калунси юртла бяхӀличи белкӀличил иличила бурули саби. Нушала школала музейлизиб илала кагъурти ва иличила бурути цархӀилти баянти лер. Ислам Казиевла у бихули саби школала пионертала дружинали. Гьар дус 26-ибил февральличиб, Ислам акӀубси бархӀи, дурабуркӀуси саби торжественный сбор. Игитуни бубкӀути ахӀен. Илди муртлисалра адамтала уркӀбазиб мицӀирли кавлан. ХӀебиалли, Ислам Казиев мицӀирли лев. МицӀирли лев нушала уркӀбазив. ГӀяхӀгъабза алкӀул мерлаб галга лябкьул биалри, хӀела дудешла гӀяйниб мурил цӀедешла лябкьи. Нарт алкӀуси мусанир гӀиниз дулхъул диалри, хӀела нешла анкъилар мурил шарабла дулхъи. КуцӀи вацӀа кӀаливан адамдешли вицӀибил, цӀябси зак урманиван уркӀи яхӀли бицӀибил. ГӀярасайкадли арцур, уббатурли дешла хӀяр, дузена, узби, ибси уркӀила гӀергъиси вяв. Игит. Ил чевяхӀси хӀурматла уличи лайикьбикибти лебти саби лерилра замунтазиб. МяхӀяммад НурбяхӀяндов гьаннала манзилла игит сай. Вай гъубзнас мутӀигӀхӀекӀибси ил Россиялизив машгьуриуб. Илала бегӀла гӀергъити дугьби биалли, жили детаур барх бузутас ва чеалкӀути арагӀеб наслулис. Барахъилизи визурси, гӀямру вавалидяхъибси, бегӀлара жагаси манзиллизив ил нушачивад арякьун. Гьарли-марси гъабзаван арякьун ил итил дунъяличи, амма ил нушала уркӀбазив мицӀирли кавлан. Назмула автор Сулайбан Рабаданов. Дургъбазиб алхунти жагьтас. Вавна дирхъул гӀямрули, велкъес пикхӀебиубли, жагьдешла хӀябкьяйтачир дигай дугӀли датурли. Арбякьун гугъал дурхӀни душманна гӀур къирбарес, гӀямрулисван гӀяшикьтас верхӀела дяхӀ калахъес. Чула бегӀтала сипат уркӀилизи бихӀули, чус марти чехьертала уми тикрардирули. Алхун илди чедибдеш абацӀахъес нушачи, дигай дихьибтас талихӀ калахъес ванзаличиб. Дунъяра, даршудешра, гӀямрура, гӀяшикьтира, лерил чеблали урра илдала чедибдешла. Марисудгу, рухъна неш. Марисудгу, рухъна неш, гӀяхӀгъубзни улхӀелхъанну, илдала у гьар бархӀи даршилра гьанбуршуну. Марисудгу, рухъна неш, левилра мицӀирлину, душманла хӀярхӀубани уркӀи бяхъес хӀейрарну. Марисудгу, рухъна неш, гьар дус гьала хӀеблизи вавначил гьаббакӀили нушачи хӀербикӀарну. Марисудгу, рухъна неш, гьар дусла дуцӀрумлизиб, цӀедешла ранганазиб саби гьалабилзанну. Марисудгу, рухъна неш, гьар дакӀиб гӀебшнилизиб дубурла жайрантачил барх башули бирарну. Марисудгу, рухъна неш, левилра мицӀирлину, чилалра дяхӀмицӀайзиб дяхӀцӀи чебиахӀену. Нушани балуси кьяйдали, дургъба уршби хӀебиркьу дивалра севан дархти. Дургъбани нургъби лерху хӀиличил сари дархти. ИшбархӀи нушала улкала къиянси манзил саби. Нушала дудешунала бубкӀхӀебукӀуси гьунар уршбани, уршбала уршбани даимбирули саби. Илдали, наб дигулра гьанна западла политикунали шишдарибти илди дявти, нушала гӀяскурти чедибикили, лебилра нушала арбукибти дурхӀни чарбиубли. Нушала улка мурталра даршудес багьандан, чучи чехӀебухъи, чули хӀязли дявти шишдарибти ахӀенри. Лебилра улкала тарихла замана хъумартес имкан агарти анцӀбукьуни лерти сари. Илдигъунтазибад ца саби советский халкьли фашист Германия ва илала шаликарти бячӀнилизи кабихьибси асилси баркьудила пайра. Ил чедибдешлизи бекӀлибиубсигъуна бетаур нушала дахъал миллатунала улка хӀербирути, илди дявтала замана уржили цаличил ца бургъни нушала душмайчил. ИшбархӀи нушани чебиулра советский халкьла илгъуна асилси чедибдеш гӀяшбарили, къяналаси баян савлин кабизахъес дигутира леб. Илди западла пачалихъуни саби. Аммаки илди сели биркьалра, нушала чедибдешлизи СССР-ли кабихьибси пай, Германияла фашизм бячӀнилизиб илала кьадри лебгӀеб камбарес дигули хьалли, ил бетхӀелгьан. Илдас нушала бикьрили деталули сари исторический материал, протоколти архивла. Баркалла балахъулра Сергокъалала цаибил школала учительтас, дурхӀнас, завучунас, директорлис. Дебали халаси патриотический бяркъ лугули саби илда дурхӀнас. БархӀи-дуги гӀяхӀдираб, арали датабая.